ya berda a kalekê mi, barî bîye berda a kalekê mi, warê ho Yildiz de, dewe Banaz de, çem beno qilerin, dumano miz de, çem ci rê gurino, Pîr Sultan vano. Kemendê ho est pilo şîya dare ro. Kemendê ho est pilo şîya dare ro. Zalimo destê ho çarna gonî ro. Mîye nalena vore ke ho qirenê. Teyr û tur waneno, Pîr Sultan vano. Destê xo vezî cêvê xo ra. Dest, ya serd o, serd. Serd nîyo, Bursa germ o. Ha, germ o. Çiğdem, ti dîyo pey ma de çê ser rindekî hînî yo. Na, namê na dew çik o? Namê na dewe çik a? Çik o, vajî, he. Cumalı Kızık. Cumalı Kızık. Heya. Cumalı Kızık cao de weş o, ma vajîme. Zof cao de weş o. Darê xo rindekî, kemerê xo baş ê. Reçelê xo estê, her çî, nona xo zof rindek a. Cinî pêro eve destûnê xo virazenê, pozenê, anê meydan. Îta ma vajîm zaten, tim û tim pêro cinî xebetînê. Cinî gurînê, her ca ra kî milet yenê. Camêrd qe çin ê, ya. Nê, nê, nê. Camêrd çin ê. Ma ewro bernameyê xo îta ra keme ra, hînî yo? Suka Bursa ra, Cumalı Kızık ra keme ra. Cumalı Kızık ra keme ra. Hadi bîme. Hadi şêrî. Nika yoldaş, ma heşnayme ke, pêsîyayme ke. Şona Moskova. Tabii xo delal ma kot. Ya hasa hasa. Buradan derime ameyme. Teleferik, niştîme teleferik ser. Suka Bursa derime. Ya maşallah, maşallah. Aferin İsmail. Aferin, aferin, aferin. Şeş. Tamam. Demek ki çi? Bî şeş. Tika ama wextê vare ginena ware. Onu da derim, ya da ma delal. Sima ki bîrî. Soner. Evet, Çiğdem. Nika kot derime? No halê ma, no halê ma çik o? Vaze. Nika kot derime, nika verê yew dara de kane derime. Dara kane. Verê dayê de kî kitabê xo esto ma vajime. 121 ser der o. Qaytê kitabê de pêro her çî amo nusneyîş. Ma serra xo 60 serr a. Heya. Bejna xo. Bejna xo 35 metre. Metre o. Ma vajime çapê xo 3 metre o. 3 metre o. Ewkê xo, dormê xo kî. Dormê xo kî 920. 920. 920 metre o. Hînî yo? Heya. Eceb ti vana no kitab dêm dîno, ma nê kitab biwanîme. Pelga dey dêm dîno ya. Ya do xo ma şima kî vînenê, dara de zaf kan a, zaf girs a, zaf hîra wa. Ma vajîme Bursa de na dare ena. Ma hemû dîna zoneno, dîna zoneno, dîna ra her ca ra milet yeno îta na dormê na dare de fetelîno, resmîne nazay onceno. Na tarîx a hînî yo ma vajîme. Tabî ma çi. Çiğdem, se kerîm zana? Ha, se bikerîme? Onca ça ame aqilê to? Bê ma dormê dare de ma virana xo rakerîme. Hala çand viran enê pêser na dare, çand virana ra ena pêser? Çond virane ra yenê pêser. Beno. Bese keme? Keme, keme. De beno. Hadi, kerem ke. Tamam. Demek ki çi? Bî şeş. Şeş viranê ke amê pêser, ma vajime şeş pîya ke, ma vajime şeş pîya ke, ma vajime şeş pîya ke. Şeş mordem ke nîya destê xo jumîn nîya guret. Nîya guret. Ses mordem. Na, ha, şeş mordem. Vate, ti vatêne 20 mordem, ha, bî şeş mordem. Ses mordem. Hadi bê ma şîme. Bê ma şîme. Ma ya demek ke qesa mi ra. Ses nêmî. Nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma berdewam keno. Bursa de, suka Bursa de ma vajîme, taxanê Bursa de dewam keme. Ewro ma jû bi jû keyanê, çeyanê Zazaya dost keme. Ewro jû çey ma dost kerd, ma zanîme ke no çey, çeyê Zazayan o. Hala ma çêver de dîme. Ewro kam vejîno qarşîyê ma? Kes çin o ez vajî? Ma bi xêr dî. Xêr. Ha, nawo esto şey de. Abla, destê xo bide mi ya. Ti xêr ama. Xêr mîyan de me, ti kî xêr ama. Ti zantêne ma amenê? Ma mi nêzantêne, şima nîya bêrde vejîyayî. Ma ti kî pê çêver de bîya. He, za dot mi qayt ke îşê mi bî uca. Ha, ti nêzî bîya. He. Se kena, weş a? Sağ ol, tu weş be, tu se kena? Durum çutur o? Şima xêr amê tege. Xêr mîyan de be, xêr mîyan de be. Xêr bivînê ma vajîme. He. Se kena, durum senên o, se derbaz beno? Heq ra şikir, vo rind îme. Hala nîya kamera de nîya de hîn qesî. Ha. Kamera komşuya mi cor de yena, wer qada kom. Tu cor reyna. Ay Zaza wa? E, ha, ki ma ra wa. Şarê ma wa. Şarê ma wa, aşona se. Ay ki pê bijîme. He. Merhaba, hînî yo. Abla, namê to bi xêr? Namê mi Gulî ya. Gulî ya? Heya. Gulî kam a? Ma rê tay kamîya xo ser vaje. Ti kot ra wa, kamcî welat ra ama îta? Ez Tuncelîye ra wo. Çima ser? O 20 serr ra ma ameyme îta Bursa. 20 serr o? Heya. Maşallah. E, îşte. Qe şîya ama? Nêşîme. Nêşîya? Hîç nêşîme. Hesretê birî hesret, hesret oncenîme, beşe nêkenîme şîme îşte. Peki, bernameyê ma seyr kena? Heya de. Heya, heya, kora, kora, tesela ma uca ra kuyna. Heya, tesela ma uca ra kuyna. Peki, ez wazen pers kerî. Eke mi ki va Berî, Berîvan, çi êno ti vîr? Berîvan. He. Çi êno mi vîr, aqilê mi ser. Qey nêno ti vîr? Heya. Ma dewe de şima nêşînê berî? Ha, ma şîyêne wertê malî, ma şîyêne mal ditêne ma. Tayê de qalê dewe bike ma rê, ha. Ma dewe de malê ma bî, mangê ma bî, hêgaya ma bî. Pêro ca verday uca û tek ma ameyme. Ca verda amay. Hînî yo? He. Ca verda ameyme, se bikerî. Qey ca verda amay? Ya durum rind nêbî, ca verda. Geçim. Îta geçim sen. Îta geçim zor, îta hîç geçim daha zor. Daha zor. Daha zor. Dewe rind bî, dewe ma rind bî ke îmkan çin ma şîme dewe. Şîme. Heya, dewe ma rind bî ama bî siz. Ma na şome, ti kî ma de bê. Heya. Ma şîme dewe. Heya. Nika usar bîyêne, ez ame, na zimistan ez beşe nêkon bêrî. Ey ma honde wertê vare de cereme, şîlîye de cereme. Heya, Heq şima de yardim kero. Ma gunek nîme? Heq şima de yardim kero. Heq razî bo. Heq şima de Heq yardim kero. Heq şima qormîş kero, sax selamet şêr. Xo rê şima hîn bonc ma, ma qayt kenîme, tesela ma dewanê ma rê hên kuyne da. Weş û war. Doman estê? Doman çar tenî estê. Heq to rê verdo ke di tenî lê mi der ê, lak jû qurbet der o, çêneke zewejîya. Zewejîya. E, çi rind. Tornêk estê? Tornêk esta. Tornêk nîya dinya güzelîya xo ra. Rindek a. Ci medero. Peki, ez zaf teşekkür ken seba röportaj ra. Sağ ol, Heq razî bo. Bimanê weşîye de. Heq tawa Heq razî bo şima ra. Heq kemanîya şima medero. Heq înşallah kederê şima kî medo. Heq razî bo şima, weş war be, nê her ca miletê ma tanıtmış kerê, nas kerdene de. Bifetelî. Heq to rek razî bo, çimanê ma ser. Daha de xatir be to. Bira Uşê. Ha. He, mevinde bao. Ma va tayê ronişîme, bîna ho bijêrîme, min to ra telewe de niştîme ro. Tayê bîna ho bijêrîme, ora dima rawujîme şêrîme ya. Tayê kî to de qesey bikerîme. Haya kamera kerde ra. Seke ma ez Tunceli ra o, Mazgirt ra o. Uşê Mazgirt ra. Ondan sonra na 15 serrî ma mi Bursa der mi. Ondan sonra domon mesela memleket de bî, naza bî, pîlak bî, zonê ma nazanîn, ez her zaman van, zonê ma bizanê, zonê ma ho vîra mekerê. Mesela sima ke şî başka ca zonê ho qesey bikerê. Çimkî zonê ma o, Zaza o. Mesela zonê ma rind o, qesey bikerê, ma ho vîra mekerîme, ewkê xo, zonê xo, miletê xo, qomê xo. Ma barış wazeme, îstem Türkiye'de barış bo. Yanî ne esker bimiro, ne yî bin dara bimiro, kes memiro. Yanî barış bo, rind bo. Pêro way biray be, yanî rind bo. Ma barış wazeme. Başka ma yanî kavga, dövüş, ma pêro biray me, pêro vatandaş me, pêro Türkiye Cumhuriyet vatandaşı me, ma pêro Kirmanc me. Bira Uşê, dîna hên girs o, hên girs o ke her keş rê, uwo ke hardê dîna ser der o, her keş rê kî cayê esta. Ti hên vana ya? Ez hên van. Her kes rê ca esta. Ez hên van. Her kes rê ca esto, her kes rê non esto, her kes rê awa esta. Ayrım çin o, qayrım çin o, ma pêro biray me, ma pêro vatandaş me, ma pêro Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı me, her kes na memleket de görev keno, vazife keno. Ma nêwazeme, ma nêwazeme kavga, ma nêwazeme dövüş, ma nêwazeme yanî kes bimiro. Bira Uşê, to ra çîyê van. Ti va ke sifte va, doman moman zor ma nêzanê, o zof yanî ewk weşê mi nêsono. Ti zof rind qesey kena, ti zof wes qesey kena, ti çira doman rê nêmusna? Çiğdem abla, ez her zaman domon ra van. Ez her zaman mesela program saat 5:30 ke bîya devamlı usanen ver qesey ken mesela gos dan. Ez domon ra van ke qizim sima kî mesela gos den ya da zonê ma o ya da şîyê memleketê ma Tuncelî, şîyê mesela Diyarbakır, şîyê Erzurum, şîyê Muş, şîyê Sîrt yanî. Her carek mesela Zazayê ma estê, miletê ma esto, ya na zu bizanê. Meştê bîro sima ke şî cayê mesela ho yabancı hîs mekerê. Heya. Sima zonê ho bizanê mesela kam se vake, kam se vake ez nazanen mevazê. Çünkü ma Kirmanc mî. Yanî ma Zazay mî, ma zonê ma belî yo, ewkê ma belî yo, yanî yol olaxê ma belî yo. Her çîyê ma, her çîyê ma belî yo. Yanî ma gerek ho vîra mekerîme zonê ho. Sima nîya ney bizonê ke ma estîme, ma nawtarîme. Tabii. Ma weşîme. Ma kî zaf ew kerd ke ma vake roz Haq nasîb keno, Çiğdem abla yena naza ma tey qesey keme. Yanî çimê ma zaf, çimê ma birna ke mi roz yenê naza. Yanî hîn zerrê mi de îna bî. Ti guman kerd yanî. Guman kerd yanî. Rozê mi va ke Çiğdem abla yena, o sona rahmê ra yena, ma naza tanışmış beme. Ya şimdi. Zaf heyecanlı ya. Zaf heyecanlı ya. Heyecan tabii. Neyse, fîna ti kena. Bira Uşê. Heq şerefê to bar kero, bao. Sağ olun. Heq razî bo to ra. Çond serrî yo sima Bursa der ê? Ma na 16 serrî ma Bursa der îme. Ma Tuncelî ra ma amîyo naza. Îşte naza ma gureyme, bîne emekli ez. Ondan sonra. Kot ra bîya emekli bao? SSK ra bîne emekli. Yerin, yerin. SSK ra bîne emekli. Îşte xanima mi gurîna. A, gurîna? He, a gurîna. He, a gurîna. A gurîna zor tekstîl de gurîna. Tekstîl de gurîna. He, dayê kena 5 serrî ho mende ke emekli bo. Senik mendo. Înşallah a ke eve weşên. Di çêney estê, la nûne ti desta. Heq to ave pê nêkero. Di çênê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Moa mi esta, lê mi de kokima. Heq amro xêr daye de. Verê destû nêkero. Bira Uşê. Heq razî bo, mi va ke ma tayê bîna xo bijêrîme, rawjîme şêrîme. De rawjîme ma şêrîme. Ma bîna xo gurete. De hayde. Ma some. De hayde. Na het ser şêrîme. Na het ser şêrîme. Hayde. Ya. Vahdet, qatî ti vînena, Zazayê ma verê çêyanê xo de bostan no ro, lahana ramito. Hes kena ma bêrîme, bê ma tam kerîme. Wazena? Bê ma şîme bê. Ha, ha o jü najnîye vindeta. Bê ma la şîme, zonê ma zana, nizana, ma pers kerîme. Ma ve xêr dî. Ha, haw zana, zana, zana. Heq to de bo. Rind ke zonê ma zana. Sağ ol, ciğer. Se kena, weş a? Sağ olasın, rind a, Heq tabi sima nêkero, ciğera mi. Heq razî bo. Hala anîya, tay anîya ave bê. Sima se kenê, çitur ê? Ma rind me, ma rind me. Cao ke yenê. Cao ke yeme? He. Ma kot ra yeme, ti zana? He? Kot ra yeme, ciğera mi? Ma şîme Tuncelî, şîme Erzincan, şîme Elazığ. Ca bi ca cêrayme. Hala anîya, anîya xo tay anîya biçarne ha. Nîya tîja homete ma ro do nîyo. He? Ma to nas bikerîme. Nas bike, ez hawo Tuncelî ra amûne îtka, yanî Mazgêrd ra amûn. Mazgêrd ra amûn? Heya, Mazgêrd ra amîme, Tuncelî de axayê mi görev de bî. DGS de memur bî, emeklî bî, ma amîme îtka. Nika bî emeklî ama îta? Çin îta, ya, axayê mi mefet kerd. Heq rama xo şay kero, ma vajîme, rama Heq şoro astanê de. Îşte ma îta bon monê xo viraştî. Hîrê tene doman leyê mi der, lajek, çênê dûrî yê. Jûyê Tuncel de, jûyê Ankara der a. Ha, 22 serr a ma îta rîme cigera. 22 serr. Ha, 22 serr vazê şêro ma îta. Maşallah. Viniştayîme. Heyat se derbaz beno, îta ra memnun a? Ama însan memleket însan baxse tabi. Tabi îta ra kî memnun, misayîme kapı komşu. Her kes îta ro, Tuncelî ma kî îta rê, her memleket ra îta rê. Cigera xo ro. Hurunda memleket qe çîyê nêceno. Tabi canım, tabi ki her zaman însan özlem keno. Însan însanê xo özlem keno. Hep her zu cayê rîme, tayê Îstanbul de rê, tayê her zu Almanya de, yanî her zu ginayme ro cayê. Her kes nişto ro cayê, değil mi? Tabi canım, her zu gino ro cayê yanî. Biz o telefon de görüşmüş beme, o kadar işte. Înternet de görüşmüş nêbena? Beme gegane ki bir kamera de nîya canlı canlı. Bir bu görüşmüş beme tabi. Eke bu görüşmüş beme. Tabi canım, tabi görüşme bu amê Almanya de rê, tornê mi Almanya de rê. Cigera xo ro vaj görüşmüş beme işte bazen. Şükür ki görüşmüş. Çok şükür. He, vazî. Namê to? Namê mi Nuriye. Nuriye. Evet. Najnîye Nuriye. Nika ez wazen pers bikerî. Ti ez vajî moda weş taqîb kena. No modê to, no qeydê to, qeydê kotî yo? Qeydê Tuncelî yo. Qeydê Tuncelî yo. Heya. Gegane ki kotî ra mi vîr Tuncelî ez salvar kon pay. He. Mi va ya ki ti qeydê Parîsî, modayê Parîsî taqîb kena, se kena? Yok, yok, kas. He? Qeydê to zaf weş ama. Tuncelî, heya. Gegane kon pay. He? Gegane. Heya, rahatsız gegane kon pay. Tim o, tim pay ke ma vajîme. Ma verê co kofîk bî. Kofîk çitur ya? Kofî nêne sare ser ya. Nêzan. Ez hîn nêzan. Nêzana? Nêzan, yok. Yanî kokima verê co hînî? Yanî bî, moa mînî bî. Fasa xo cor serê bîye. Eke na çerek bî, çi bî, altun bî, nêzan, nîya rindek qor kerdêne, rindek kibar. Ê ma dî moa xo ra yanî. Ama xo ra nêdî tabî. Na zaman êndî degiş bîyo. Ca verdo. Heya, ca verdo. Çin o nika na. Peki ez vajî meşke. Çin o ti vîrî? Ez zonon, ez zonon. Hala vajî, tayê meşke ser qal bike. Ma most kerdêne ci, berdêne hênî de kerdêne serde, kerdêne zerre, ma ardêne rindek şepîyê xo nêne ro, ma doyê xo sanêne. Doyê xo şanêne, nîyo? Heya, rindek sanêne. Zerre tîpa ma parzun guretêne kerdêne ci. Ron ayrı. Ronê xo guretêne, doyê xo kî ma nêne ser kerdêne toraq. Toraqê ma kî bîyêne serdin, ma de perrij amêne, ma süzmüş kerdêne. Süzmüş kerdêne, no? Evet. Na fasola xo eştêne ci, weş bi weş werdêne. Tabî werdêne. Îta kî şona dukan ra kî. Şona dukan ra ame nîweme yanî. Onca memleket ra qatixê ma. Tamê de, tamê de. Ha, tabî, tamê de baxse, ma baxse. Tabî canım, tabî ki. Nika nîya ma memleket ra însanê ma ma rê uşneno ma weme, ama îta pek nîweme. Heq şerefê to na var kero ma vajîme. Tera memleket de selam xo vana? Tabî canım. De vaje, de vaje. Çok, çok selam birayê mi uza ra, çêneka mi uza ra. Hepsine selam ediyorum, gözlerinden öperim, memleketinin dağı taşını öpüyorum. Şima ser weş û war be, ez kî zaf zaf teşekkür ken. Sağ ol, teşekkürler. Heq kemanîya şima medero, Heq şima bele ra dûr bero. De hadi to rê oxirê xêr bo. Çok sağ olasın. Göster cemalini, eyleme pünhan. Xidirnê hala rê vano pênîya dewranî ke. Nîna, nîna, erez kerdene û malê mi, malo mala. Lê, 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 oy delala. Oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar. Xêr ma delal, ma ewro kî ameyme suka Bursa, ameyme hetê Şirinevler. Milet tayê ma rê vake ke şêrê hetê Bursa, Bursa de miletê ma gumre o. Hetê Şirinevler de kî miletê ma esto, ma kî ameyme şansê ma ra. Ala ewro çi vecîno, kam de çi qesey keme. Şêrîme nîyajnîye uza vineta, îsala zonê ma zonena, aye de tayê qesey bikerîme. Bêrîme qesey bikerîme, bê. Bê na het, tayê bê na het. Anîya, a çêneke kî. Ala ti pê bijê, pê bijê, ti pê bijê. Anîya, destê dayê pê bijêrîne. Çêneke uza de nêmano guneka. Ma ve xêr dî, wayîr, roza to xêr vo. Xêr ve silamet, xêr ama. Wertê xêr de ve xêr bivênê sima. Se kena, rind a, wes a, rind a? Ez rind o, weşîya sima wazeme, sima se kenê, sima kî weş ê, rind ê? Haqo sikir. Rind mi îşte, ne bileyim. Îdar kenê, îdar kenê ya. Heya, ma ewro kî ameyme ho rê suka Bursa. Vake ke Şirinevler de tayê miletê ma jêder o. Şêrê uza tayê durumê îne kî pers bikerê, ma kî ameyme leyê sima ewro. Sima ame xêr ame. Sar û çim ser. Sar û çimê sima wes vo. Xo nas kerdene de, namê xo vaze. Namê mi Hatice wa. Hatice wa, sar û çimê mi ser. Teşe, sağ ol. Teşe, teşe. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya. Vallahi teşekkür. Ha, teşekkür çik o? Se bîyo, çira teşekkür kerd? Zonê ma qesey nêkenê sima? Ya zonê ma çê de qesey nêkeme, domonê ma nêzonê. Tu ve Heq kena. Xizir domonê ma nêzonê. Hîç, hîç, ya tenê senik anlamis kenê. Ya o, ya no, ya çi hen anlamis kenê. Çi bî hîç anlamis kenê. Bîya, bijê, îne zonenê. Anca hen anlamis kenê. Yanî zöy ma qesey nêkerdo. Moa ho de qesey kerdêne. Moa mi zonê ma tirkî nêzona. Moa mi kî a 10 serrî şîya Mersin. A çira şîye Mersin? Birayê mi şî uza, tey şî. A kî tey şîye. Heya. Lê birayê to de vindena, ez vajî. Şî lê birayê mi, heya. Heya. Çond serrî yo sima îta Bursa der ê? Ma 30 serre îta rîme. 30 serrî yo, maşallah, maşallah. Xeylê amr verdo ra şîyo ya. Heya canım, ma kamî îta ta kes çinê. Tek jûna çê Mehmet amcayî bî. Yanî Kirmanc var jûyî bî. Zewna kes çinê bî. Ma tene nara dot nişnene ro. Ma ke î dî sankî ma Haqê ho dîyo. Î Tuncelîye ra vîya. Îsu ke xerîbîye onte şîye qurbetîye. Îsu ke yanî însanê xo dîye o waxt saye ke îna dîna bena yê însanî. Tabî, dîna bena yê însanî, he. Odur budur, ha, 30 serre îşte ma îta rîme. To a ca de gurîya? Ez hîç nêgurewna. Di-hîrê serrî mi kestane kerd pak. Mordemekê mi gureyêne, o Parkinson hastalığı ra nêwes o. Parkinson, îşte, nêweşîya de giran a. Heq şîfe bidero ci, se vajîme. Amîn, amîn. Nika ti vake ke ez kestane de, mi kestane de gureyêne. Nika kestane ewk, dewu de ewk esta, bolîye esta. Bolîye zonena? Bolî tabî zonon canım, ez uza bîne pîle. Uza bîya pîle, kot bîya pîle? Mazra de, Heyder de. Mazra Heyderî de ti bîya pîle. Evet. Sar û çimê mi ser. Kestane, nika Bursa ke va, kestane yena aqilê însanî, sekerê kestane kî meşhur yê. Hin. Bira mi naza lê ma. Bira. Axayê mi îşte. Axayê tu yo? Xêr ama. Merhaba. Bê na het, bê na het bao. Heq şîfe bidero to. Bê naza, ha. Bira, ti se kena, wes a? Rind ane, çok şükür. Ya venga her kes dane. Ya ser. Haydi, ma bi xêr, ma bi xêr. Ma bi xêr. Qewete bo. Heba, ti xo nas kerdene de geçmiş bo to rê, Heq şîfe û xêr to do. Sağ ol, teşekkür ederim. İşte 10 seneden beri. Zonê ma bao. 10 serrî ez rahatsız ane. Ya bebeğim. Wa mi sata virêne va, vake ke Parkinson, nêweşîya to Parkinson a, ez vajî. Doğru ya, doğru. Heq şîfe bidero to. Doğru, sağ ol, teşekkür ederim. Ti bîya emeklî înşallah, emeklîya to esta. Yerin, yerin. Bonê ma kî estê. Ha, emeklî ke nêvîyêne, bonê sima ke çi nêvîyêne, sima îdare nêkerdêne. Üç kat evimiz var yani. Heq sima rê ve xêr kero. Sağ ol. Ez êndî ma, to ve sima kî nêkero, ma birayê xo kî dîye, sima de kî tayê qesey kerd, waxtê xo sima da ma, birayê mi. Siftê to rê vajî xatir ve to, Heq şîfe bidero to onca. Wa mi. Axur bo. Bimanê weşîye de. Heq rajî bo, xo de rind nîyaderê sima. Sağ olasın. Hadi, xatir ve sima. Bira xêr ama. Xêr mi? Se kena, weş a? Weş a. Tu weş a, rind a? Weşîya to, Heq razî bo. Haw zonê to tay giran cêreno ez vajî. Senê giran? Çira? Tam 20 serr o ez Tuncelî ra amune ta. Ha, 20 serr o ama. Tam 20 serr o. Hiç Tuncelî nêşîne. Qe nêşîya? Qe nêşîne. Qe nêşîya? Qe nêşîne. Namê to bi xêr? Namê mi Yoldaş o. Yoldaş, çand serrî ya? 32. 32 serrî ya. 32 serrî. Zewaj esto, domanî estê? Zewajî, jû çêna mi esta. Heq to rê verdo. 8 serrî der a. 8 serrî ya? 8 serrî der a. Heq keder ci medero ma vajîme. Nika Yoldaş, ma heşnayme ke, pêseyme ke ti şona Moskova. Qey huna? Kot ra hesna? Welle ma pêseyme. Vanê ke ti şona Moskova. Tek kar çin o. Moskova de çi esto, çi şona Moskova? Moskova de kar esto, sen Moskova de gureyeme. Kar çina ya? Kar kot, kar kot esto, ma sen uza gureyeme. He, ti vana yanî bizim mordem kot mird bo, însan şono uca. Ma îta mird nêbeno bao? Tam mird beno ama ta kar senik o kar. Şenik o, zaf şenik o. Senik o tabi. Ama îta ma vajîme Bursa mintiqayê sanayî yo, nîyo? Kar îta zaf o, şar welatê xo terk keno, îta gureno. Ti kî îta terk kena şona Moskova. Uca daha rind pere danê. Uca daha rind pere danê. Pekî ti zonê dîna zana? Zonê dîna zana tenê. Zonê? Tenê zana. Hala ma rê qesey bike. Qal bike. Çi qesey bike? Mesela da. Da çik o mesela da? Eke vanê da. Heya yanî. Vanê heya, hînî yo? Vanê heya. Başka? Başka? Hala qesey bike. Mesela zonê na de se kena rind a, se êno vatene? Ne? Se kena rind a, se êno vatene? Neka ma zonê ma qesey bikîme. Ya, ama ti ma rê vaje. Yoldaşim, hala ti vaje, vaje hala. Moskova de se êno vatene, se kena rind a? Qa ti şona uca îna qesey kena. Ya sen uca se vecena? He. Kak Zela. Kak Zela. Kak Zela. Kak Zela. Kak Zela. Ahmet, Kak Zela. Kak Zela. Almankî de se êno vatene zana? Almankî nêzana. Wie geht's dir? Wie geht's dir? He, ez vajî to ra. Ya, ti kî şîya gurbet o zaman? He? Ti kî şîya gurbet. Ya, ez kî şîya zamanê menda, onca ama welatê xo. Yoldaş, pekî Bursa, ma vajîme welato senên o, weşê to şono? Bursa, Bursa rind a. Qey hîn zor, zor, ama zor yanî. Ya alışmış bîme de, ama 20 serre ameyme Bursa, yanî musayme ta. Memnun a yanî Bursa? Memnunum, memnun. Zêf se bikeme, mecbur memnun kem. Mesela ma vajîme Bursa de qatî çîmîyê weş senên ê, çikî ma vajîme mesela Uludağ de karê ğijkerdene esto, nîyo? Teleferîk esto, he? Bursa de. Başka çi esto? Ez nêzan. Nîno mi vîr, ti vaje. Başka, to şunu dediğin gibi ya, bir Uludağ, Uludağ rind o. He. Millet kam kam Bursa sen hemen sen Uludağ, to çin o zaten ya. Peki. Bir sanayi bölgesi esto. He. Peki yoldaş, şarê xo rê, Zazaya rê, tîya ra, îta ra se vana? Se vajî? Se vana vajî îşte ha. Eke ez vajî. Eyb o ya, eyb o, şerm o ya. Valla qayt o kerê. Qayt o kerê. Yoldaşan rind qayt o kerê, bimane weşî de. Ez kî zaf zaf teşekkür ê to ken. Berxudar bê, pîr û kal bê, weş û war bê. Bimane weşî de. Zonê xo xo vîra meke, qesey bika. Tamam? Tamam. Hadi xatir bi to. Nêrxê ma delal, ma hona hona suka Bursa derîme, hetê Şîrîn Evler derîme, mala Şîrîn Evler derîme. Hên vajîme rastîyê xo uyo, ap nika leyê mi der o, apê ma zonê ma nêzano, kurmancî qesey keno. Ez kî kurmancî taê senik zonen, çiqa ke destê vera ma ame, çiqa ke zonê mi cêrîye, ez kî ey de qesey ken. Name pers keme, dengbêj o, o ma rê kilam vano, çiqa ke kurmancî zoneno, zonê ma nêzoneno, onca kî tima tim vano ke ma programê sima şêr keme, ala ap ma rê se vano. Apo, çawa yê, baş ê? Baş im, baş, tu baş î? Spas, ez baş im. Ser çavan hatine, xêr hatine. Çavê te neşê, Xwedê ji te razî be. Min got, apê me dengbêj e, dixwazî kilamekî bêje. Kilamekî bêjim. Dibe? Dibe. Ha, ser çavan xêr. Çavê te neşê. Navê xwe bêje? Navê min Alî Riza ye. Alî Riza. Ha. Sarê wî çima ser. Belê, ser çavan. Çavê te neşê. De bêje. Bê dîdarê te lo be sêrê min ê, rabe xusna min ê, roj roja ewilî. Bire sarê seydan biraz ganza Mêrdînê. Rêketê ma vê Selhanî selevê sar, nav da di gofene sarê da da di xemilî. Mevgazan û Siûda seydan û beraza teref Xwedê da dişuxilî. Cabekê dane xeriyazê çayê mûşa şew dîpozê azûtê. Coda gulê dovdomê alo da berî bidina bavê me rejî sarê kuvîdane. Felek mala te şew dî mevgazan û çerxe mala bi şar û seydo. Teref Xwedê la çem zivirî. Dîdarê têlo be sêre benê. Rabî sebû çenî çe sera dilê moyne do mala be şor seydo dilekî kulî bibirîne ew. Balêt xercim cewabê tîne qere Îstenbul Ewropa têse têlê dicivîne. Digo mene sê ordîne heybe navê cumhuriyet ya menîne. Mala be şor seydo çöpeyane. Namê do beklige kê digerîne. Werê serê tefik û Evdê Hemî Feyzil ajikin saxê me rabînin. Hetanê eyanê mala bi sor seydo li dinyayê sax be. Bêdewî ra bane tama gîtara heça. Me tunîne. Dengê mi kekî rûşen de nexweş im. Dengê ta ke te, keke. Sihet xweş, sihet xweş. Xwedê jî te razî be. Apo Alî. Yek ez jî bêjim. Dilo, lilo, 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 ay. Dayê welatê me Serhedê ne diware, bacê welatê me Serhedê ne diware. Boyne te egîtî malê bavê me ne cîye ne sibdware. Pêşiya me hewsê royê zivistanê me gîsware. Da dayê talihê egîtê mala bavê me ne avîne, ne payîz e pêşiya me zivistane ne bahare. Ne havîne ne payîz e pêşiya me zivistane ne bahare. Dilê moyle te egîtî mala bavê me bireke ser devê hem newala. Ez ê kordîna Qerebûlaxê diketî mi dî bû ke kêşê liv dihat. Kolo zekî sipî li desta bû, qundaxeke layî li mila bû. Da di bira dikirê digot tu digiriya çi me pêşê xweyîng bam çi bû çi qewmî dîsa çi ciriya. Digot lo bira, lo bira, lo bira, lo, lo bira, bira, lo bira, lo, lo bira. Ez ê çime derê hefsa Bazîdê Xwedê kula xwe têxe mala bavê Nedayî Begê. Nedayî be sekinye derê hefsa Bazîdê. Vêsê qelanca cara egîtê mala bavê hemû kolozê xorta destê mi de mane vala. Biran wa heçê kuştine, heçê maye girtine. Sirgûn kine berê wan dane Sînopê, zogel daxê nemîn birano nav diwala way. Cihekî nema, sihet xweş, Apo Alî. Teşekkür dikim, dengê mi keke. Xwedê jî te razî be. Roka ser rast hat, dengê mi keke, dengê mi keke. Înşallah. Xwedê jî te razî be, bimîne xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Ez berfim, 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 lêlê nar, lêlê nar, ez berfim, berfim, berfim. Kerem ke, Çiğdem, ma nika kot derime, lîta sen nêvesneno. Ha, uca de nuston, yanî ma kî vanê nustayena xo, wendişê xo esto. Esto. Uludağ derime, ameyme, suka Bursa derime. Ma ke ame gina na war. Nallah, to nêşere tiki kula. Niki va belki ne, kayağı ma çine ra. Ya Çiğdem, ti zaf zaf eskena. Tika ama werte var ginena waro. Nere kayağı çine. Raz, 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 hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Uludağ derime, yanî ma delal. Sima ki. berfim, lêlê nar, lêlê nar. Valla Uludağ. Wele cayê merka weş o. Cayê merka weş o ki çi weş o? Qe qal meke, cayê merka weş o. Qe pers meke. Nîyadoxê ma, dîna dîna o. Nîyadoxê ma delal. Ma ewro amayme Uludağ. Yavaş, gira gira şêrî, gira gira, dormê xo de nîyadime, ha to rê se bî? Ma ewro îta, dormê xo de nîyadime. He, ya. Ma ewro îta fîlm onceme, fîlm. Fîlm onceme, senî fîlm? Artîstê Yeşilçamî yenê îta fîlm oncenê ya. Heqa rojê ma rê kerd ro. He, na ewro kî roja ma o. Ma ewro fîlm onceme. Kam vano? Ma, ma, ma. Nê, nê, nê. Bye. Herkes dest ejnemino, çi qeyd o? Yekî dest ejnemino. Qida hebe yo meke. Ha, kamera ma haw. Kuy! Ya bir de ma xo benzime. Nê, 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 nê. Tije, tije se. Heyde weş. Ya, maşallah, maşallah. Aferin sima rê. Aferin, aferin, aferin. Ez berfim, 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 lêlê nar, lêlê nar. Ez berfim, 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 lêlê nar, tu delalî. Ez berfim. Nîyadoxê ma delal, ma kot de. Ya hasa, hasa. Ti qe nêhuyîna, gonîya mi de to ra bo. Ma Uludağ derîme, birayêne, wayêne. Uludağ cao de berz o, hetê ra vare varena. Serd o. Nişîme ra teleferîk ser. Ma kî no bîsîkletê hewa wo ha. To kerd pak, to kerd pak. Ha. Bîsîkletê hewa no kî. Bîsîkletê hewa wo ha. Ez berfim, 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 lêlê nar, lêlê. Soner? He, keyfê ma ame ra hurênd, hên nîyo? Wela keyfê ma weş o, ero. Heq bo ke, Heq bo ke. Heq, Heq biyaro hurê ma her roj nîya, wertê vare de xo rê xo xij kerîme. Heya, maşallah, maşallah. Ha, desta asm vore nêşero, min û to ra bêrîme ta ewk bikerîme ya. Erê, ti qey qerena? Ti qey qerena? Ma ti vana, ma ti vana. Hadi, hadi, bername kapan. Bername kapan kerîme. Bername ma delal, ewro kî ma ra honde vîye, Uludağ ra ma bername ho keme kapan. Xatir be sima. Xatir be sima.